Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota, di jamita, nanayang si patol hasota, di ganup pertangyangan, songoni jamita di ganup minggu. Perjulu, hu patol hasami tu hita, saluhut na amanginang, selamat tahun baru. Ondo pehita pajupang muse di channel YouTube namion ala dung macohot pertangyangan di bulan November hupaso hamido nang akka video nami sahak rodi nalah mamuka pertangyangan kita di 2024 ima mulai sian minggu parjulu di bulan Februari. Di video nang patol hason naima tu hita akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Di jamita pertangyangan ima nagabi epistel di hari Minggu Seksagesima tanggal 4 Februari 2024. Hatani dewata nagabi jamita disi tersurat di Markus bindusada ayat 20 sia sahat rodi ayat 30 sia. Markus bindusada ayat 20 sia sahat rodi ayat 30 sia. Amanginang nungatakas huja hami turpuhon jala hupa husor hami jala omma akka pikiran nami na mungkin boy pamorahon jala mangurupi hita di pangaradiota di jamita naing si patol hasotta. Na perjulu duktakas huja hami turpuhi huingot tami ma padohan di surat Heber di bindu 5 ayat 8 namandok atik pe anak ibana di guruhon do pangoloyon marhite sian nati naon nai. Nanaing dohonon nami di son fokus mahita tu pangoloyon. Di Evangelium Markus di patol has do tuhita ia Yesus Kristus ima anak ni debata alai digombarhon dotong disi pangoloyon ni Tuhan Yesus tu debata nak pe anak ibana. Diturpuk tahun parjolo molo taida ditopot ibana sinagogi. Patakason parsaoran dohot debata. Dinaborhat tita tu gareja patakason parsaoran dohot dewata ditopot ibana bagas joro manang na sinagogi laho mangajari akka hata ni dewata patol hason hata ni dewata dohot patuduhon parsaoran na rosu dohot dewata nasada do ibana dohot dewata alai dipatului bahana do pangoloyon tu debata songon pahatik rayai haholongi ma debatam sian nasa roham. Hukum terutama dan yang pertama, kasihilah Tuhan Allahmu. Hal yang lebih nyata mengasihi Tuhan adalah dalam persekutuan kita di baitnya. Walaupun bukan hanya itu. Dakola nih di patudu Yesus do muse patik raya na padu ahoni haholongi ma dongamu doson dirim di pangoloyon ni ibana tu debata haruar ibana sian bagas coro dihanguluhon do hata ni debata dihaholongi do debata jala di pataridahom mai tujol ma manusia dinarapna sida manopot jabu ni si Simon Petrus jala didapot disi na di bagasan parsahiton si matua ni Simon Petrus di jama matanganna jala malum holong namian di bagasan rohana maradopon debata amanai songonido muse holong namian di bagasan rohana maradopon jolma manusia gabe di pamalum akka namar sahit. Dakolan di pamalum secara fisikal, secara tubuh, alai dohot do akka partodion nasida di pahehe, di pamalum. Ala jalodo dihobasi si matuan si Petrus nasida
dung di jalo ibana hama malum nasian Tuhan ta Yesus Kristus. Jadi takas do sinagoge na ditopok ni Tuhan ta Yesus patuduhon parsauran na rosurap dohot debata. Yang terutama dalam hidup adalah membereskan hubungan kita dengan Tuhan, menjaga hubungan kita dengan Tuhan tetap dalam satu hubungan yang baik, mengingat terus kasih setianya, namun harus dilanjutkan dengan perbuatan nyata dalam kehidupan setiap hari, mengasihi semua orang dengan apapun yang bisa kita lakukan terhadap mereka. Tuhan Yesus dung di pamalum si matua ni Simon Petrus gabe torok marona marsahid aladang ditulak nasida. Torok marona marsahid muse dang ditulak nasida. Di pamalum do nasida. Di lehon hamalumon dah kolan tu pamatang alai do tu akka na ni peop ni hagogo ni sibolis di pamalum nasida saluhutna. Di sima taida holong ni rohana. Jadi setiap tindakan Tuhan Yesus harus kita pahami sebagai bukti daripada kasihnya kepada seluruh umat manusia. Patuduhon holong ni rohana maradopon saluhut jolma. Jala patuduhon parsauran ni ibana narosudoh debata. Di mana dia menghidupi secara nyata kasih kepada Tuhan dan kasih kepada sesama. Walaupun dia adalah anak Allah, tetapi kasih kepada sesama manusia karena dia juga sudah menjadi bagian dari manusia, sungguh-sungguh nyata, membawa sukacita, membawa kegembiraan bagi setiap orang yang datang kepadanya. Luar biasa dalam hal ini dicerita ni Markus natajaha ditikion dang ditaringoti dope taringot tuha porsiaon. Sebab pada proses berikutnya, dia ke perjumpaan berikutnya, haporsyomi do panguluhoko. Haporsyomi berharga, macayarga. Tetapi dalam hal ini, Yesus belum berbicara soal bagaimana mengubah seseorang menjadi Kristen misalnya dalam misi gereja. Tetapi pertama mengerjakan diakonia, pekerjaan baik, pekerjaan pelayanan Tuhan dengan kasih. Jala takas do diturpuk tahun taida. Rosuni parsauran itu hatta Yesus dohot debata. Dalam setiap langkah kehidupannya tidak pernah melupakan Bapaknya. Baik di sinagogi ataupun di luar sinagogi, dalam doa, dalam perbincangan, dalam segala tindak kehidupannya selalu tegak lurus ke atas dan menjadi garis berikutnya kepada seluruh umat manusia. Marhiti ahaman yang borot tadi jamita taida mata kasyat turpuk ton. Ikon hangul honot tadoi. Ikon idaut tado ngulu si songoni ngulu. Na pinatuduhan ni Tuhan Yesus tu hita di parsaorata rapdo debata di bagasan bagas jorona. Iko buanot tadoi tu ngulu si ganopari. Mambuan haim baruon, mambuan lasni roha. Dang bui parmingguon jala panom bautai holong ni rohat tanatakas tu debata songon amata tinggal holan di bagas joro. Gereja harus melakukan misinya di luar. Dikatakan Martin Luther, aku gereja, engkau pun gereja, bukalah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya. Hita dohuria, naikon mangula di tengah-tengah ni masyarakat, naikon mambuan haim baruon, mambuan las ni roha. Patuduhon holong ni rohatta tu debata. Nama noktong jala holong ni rohatta, maradopon jolma manusia. Jadi melodok ison tema Tuhan adalah Allah yang kekal. Manoktong do holong ni rohani dewatatta tu hita. Atong tapature ma holong ni rohatta maradopon ibana. Marhite pature parsauratta maradopon saluhut jolma manusia. Di bagasan holong ni roha taula akka ulaon na dinggan. Asa tarida hita akka na porsea nama kaholongi Tuhan Yesus Kristus yang nasa rohata dohot nama kangoluhon holong ni rohana maradopon dongata jolma manusia. Agiat boy mangurupita amang inang selamat tahun baru.